ale fajnie się bujamy. Słuchajcie, kogo dzisiaj spotkałem w tramwaju? No kogo? Misia Gogo. Ale kurwa śmieszne. Antonio, jesteś łotrem i jak zwykle głupoty gadasz. Czemu? Bo przecież jeszcze nie wymyślili tramwajów. Ano prawda. Oj, spodnie mi spadły. Popierdolce z was wszystkich i niedołęgi. Tylko byście się obijali. A ja okradłem Kubusia Puchatka i mam garnic lodu. Ty jebaku leśny, nie podzielisz się? Durniu. No to mnie zdyrałeś. No dobra, tylko se jeszcze łyknę i wam dam. Spierdalaj teraz. Poza tym nasikałem ci tam, ha ha ha. Ofu, pojebane te wasze żarciki. Poza tym widziałem cię wczoraj z Jurijem. O ty zbuju. Nie no weź przestań, my tylko tak. Proszę towarzystwo o ciszę. Bracia kochani. Mamy drobne kłopoty. Za godzinę wraca stara. Spuści nam niezłe lanie jak to zobaczy. Módlcie się, żeby się jebła ze schodów. I zmarła. Fuj, kto się spierdział? To ten w czapce. Ja nie mam czapki. Nie mogę patrzeć na twoją mordę. Bez kitu. Ej no, nie śmiejcie się ze mnie. I wyczesane zasłony macie, takie kolorowe. Aha, i jeszcze jedno. Musimy w końcu wysłać ten kawał do redakcji Metra. No wreszcie. Bez kitu. A wiecie co wczoraj z Semenem w Metrze czytaliśmy? Przepis na pączki, z wesołą posypką. Wow. Super. Dobra bomba. Ale to kurwa nie ma nic do rzeczy. Trzeba ten kawał wymyślić i koniec. Przecież nam z nieba nie spadnie. Coś o Jaremie może? No właśnie, Jarema ostatnio o nas napisał, to teraz dostanie za swoje. Hura. Hura. A co? Hura. Ebbb. Dobra, tylko kto tam pojedzie? Wrobimy Stefka, jest tak pijany, że nie ogarnia. A po drodze ochłonie. Ale dużo soczku teraz wypił. Ja pojadę. Dobra, to trzeba ten kawał napisać. Przychodzi baba do Jaremy. A Jarema na to odpowiada. Nie, zjebane to. Fakt, to głupie jest. Według was to dobre. Ale my napiszemy mu tak. Jaśnie, oświecony, redaktorze Metra. Spotyka się dwóch rolników i jeden mówi. Ja kupiłem sobie wczoraj nowy traktor. Na to drugi odpowiada. A ja mam taki sam, tylko że inny. Bogdan Chmielnicki, hetman wojsk zaporoskich. Fajne, prawda? Ale to jest beton. Beton? Dostaniesz lanie od hetmana. Hetmana, retmana.